Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabuli jahi sayyid rasulullah hadrati muratib hadal kitab Asy-Syaikh Imam Syaraf bin Yahya Nawawi ila hadrati Syekh Muhammad bin Abdullah Rijlan Yadmiyati wa la sayyidi al-habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa ana khususan hadrati Abu Yahya Mas'ud Dahlan wa ila Ahinal Kiram Ismail Salam Abu Ismail Berridha wa ila Ustadil Kiram Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa ila jami walidina wa muallimina wa syaikhina wa dawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Nurul Muttaqin yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Alhamdulillah pada malam hari ini Ahad ketiga, agenda yang disusun oleh takmir masjid mengadakan pengajian rutin dengan kajian hadis saking kitab Syarah Hadis Arba'in Nawawi. Alhamdulillah kita semuanya dipertemukan kembali oleh Allah SWT, dikumpulkan oleh Allah di satu tempat yang dicintai oleh Allah SWT, yaitu dalam masjid. Semoga segala ikhtiar yang kita lakukan sampai pada detik ini dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan maqbulah, amal baik yang diterima oleh Allah SWT. Sholawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW yang telah banyak memberikan nilai-nilai kebaikan kepada kita semuanya dengan perilaku, dengan ucapan, dengan tindakan dan ketetapan beliau yang kita kenal dengan hadis dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Tujuannya agar kita semuanya sanggup untuk mengikuti, meniru apa yang dilakukan oleh Rasulullah, dengan harapan kita semuanya nanti pantas untuk memohon mendapatkan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Para jamaah rahimakumullah, melanjutkan pengawasan kita saking Syarah Hadis Arba'in. Pada pertemuan terakhir kita membahas tentang hadis yang ke-9 ya, belum sampai selesai, tinggal sedikit ya, di mana hadis ke-9 ini diterangkan an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma nahaitukum anhu fajtanibuh wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa inna ma ahlakal ladzina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim rawahul Bukhari wa Muslim. Nggih, terus niku hadis ke-9 terakhir. Nggih. Secara garis besar hadis ini kalau kemudian kita fahami, kita pegang teguh dalam kehidupan kita masing-masing, maka sudah sangat-sangat cukup dalam kehidupan beragama kita. Rasulullah menyampaikan, apapun yang aku larang bagi kalian, jauhilah. Karena apa yang dilarang oleh Rasulullah itu pasti merupakan larangan saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dalam larangan-larangan itu ada perkara-perkara yang merugikan, baik merugikan fisik kita, merugikan jiwa kita, atau merugikan dari sisi ketakwaan dan keimanan kita masing-masing. Apakah larangan itu sifatnya haram seperti yang diterangkan dalam kitab niki ten syarah, seperti membakar makhluk hidup, membakar makhluk hidup-hidup. Ya napa membakar makhluk hidup ini. Seurip diobong. Niki haram hukume, nggih. Ngobong makhluk hidup apapun bentuknya, apapun jenisnya niku haram. Kalau sudah disembelih benjing pas kurban jangan sate bebas. Tapi kalau masih hidup hukumnya haram. Pernah Rasulullah perintah kepada sahabat untuk membakar. Kemudian langsung ditegur oleh Allah. Ya ditegur agar tidak membakarnya. Langsung seketika Kanjeng Nabi perintah kepada sahabat lain, uberen sing tak perintah pertama mau Ali, Bilal, ambil sapa wong telu mau uberen, lewis ketemu sampai no, gak usah diobong, ceklen tok ae areke. Ya. Karena satu pelanggaran yang tidak hanya merendahkan, menghinakan agama Islam,
keagungan agama Islam, tapi juga merendahkan, membahayakan nyawa keluarga Kanjeng Nabi. Singkat ceritanya, Kanjeng Nabi asbabun nuzul hadis sing perintah membakar niku ketika rombongan Sayyidah Zainab, putri pertamanya Rasulullah, berangkat hijrah dari Mekah ke Madinah. Ikut rombongan terakhir. Ketika di tengah perjalanan dikejar oleh orang-orang kafir Quraisy, terus disakiti sampai ditarik dari ontanya dan terjatuh. Kan saged bayangkan sebagai bapak ya napa kira-kira. Yugane jenengan dicegat di tengah dalan, ditarik sampai tiba dalam kondisi hamil. Sayyidah Zainab dalam kondisi hamil. Akhirnya Rasulullah ya kan golek ono sing nibakno mau. Lek kecekel obongen. Sampai ngoten niku. Begitu sudah berangkat lalu Allah negor niku wau. Ya, akhirnya ketemu ndak jadi. Ya, niki haram. Yang kita contohkan kemarin, kalau kita punya pohon di rumah banyak semutnya, jangan kemudian dibakar, ya, diasepi. Kalau diasepi mboten masalah. Ya, kita mengusir dengan asap. Bukan maksudnya mboten membakar secara langsung makhluk hidup. Ya, karena ini perbuatan yang haram, sepele tapi haram. Nah, kalau haram jelas mengandung dosa. Atau larangan yang sifatnya makruh, apapun itu. Ya, kita singgung kemarin, kita contohkan makan menggunakan tangan kiri, paling gampang nih, paling gampang, cuma paling teledor. Ya, masyarakat kita ini perkara yang paling gampang, cuma umat Islam paling teledor. Ya, makan menggunakan tangan kiri. Siapapun dari kita mesti lebih angen-angen. Aku tahu gak mangan nggae tangan kiwa. Kadose nggih nate, kula akoni kula nate. Kapan niku nggih singen pas mangan weci lomboke ten kiwa kula. Lek mangan soto kerupuke ndek kiwa. Nggih. Lho masih sepele ngoten tok. Lho ngoten tok makruh, Pak. Mboten usah sing tebe-tebe makruh sing napa lintu-lintune mboten. Niki mawon lho sing gampang niki lho nggih. Sing gampang. Karena Rasulullah suka dengan perkara yang baik itu dengan menggunakan tangan kanan. Ya, dengan sesuatu yang kanan. Kita keluar dari masjid kaki kanan makruh. Nggih. Perkara-perkara sing makruh-makruh niki kuwatah. Nggih. Termasuk kebalikan dari sunnah. Berikan dari sunnah itu ada yang sifatnya mubah, ada yang sifatnya makruh. Ikhtilafus sunnah, ikhtilaf niku kebalikan. Kebalikan dari sunnah itu bisa menjadikan hukum makruh, bisa menjadikan hukum mubah. Contoh, napa nggih? Jenengan masuk masjid, sholat tahiyatul masjid, langsung tengah-tengah mriku. Di tengah-tengah, di depan pintu, makruh hukumnya. Tengah-tengah nggih. Tengah-tengah, posisi tengah-tengah gitu. Posisi tengah-tengah, kecuali di depan, soft depan. Soft depan di posisi manapun tidak masalah. Niki menang nih, soft pertama niki menang. Nih. Yang sunnah bagaimana? Di belakang tiang. Di belakang tiang atau di belakang tembok. Maksudnya niku ngajeng-ajengan ada sesuatu. Itu sunnahnya seperti itu. Jadi masing nyuting niki seumpami terus, waduh aku entuke tengah-tengah ngarepe tiyang wis ana wonge kabeh, nek ngarep ana wonge kabeh. Ya apa aku kate njupuk sunah salat. Napa niki? Tripote didekno. Ya. Niku sunah. Kalau ndak bisa ya memberi tanda apakah dengan sajadah. Nggih. Atau sipun lek jenengan salate tengah-tengah damel sajadah hilang makruh. Ya. Dengan catatan sudah ndak ada tempat lain. Tapi kalau masih ada yang lain sunnah di belakangnya nih atau di belakangnya tiang. Sing sunnah itu di belakang, bukan di depannya. Jadi kalau kebalikannya jadi makruh. Ada yang kebalikan dari sunnah tapi mubah. Makruh niku pengertiannya dibenci, gak disenengi kali Allah dan Rasulnya. Contoh nopo? Jangan niki mantun salat maghrib, terus kajenge salat ba'diyah. Sunnahnya kita geser tempat. Nggih, mboten perlu saja digeser, mboten usah. Sikile tok. Dados jenengan seumpami wau salate ten pundi tekel ingkang niki, maka ketika salat ba'diyah apakah geser kanan apa geser kiri? Mek geser ngoten tok niku sunah. Tapi lek pancet mubah, boleh. Mboten dibenci mboten, boleh. Beda dengan bahasan salat di belakang tiang atau di belakang sutroh bahasa agama sutroh. Niki bahasane Kanjeng Nabi ngoten. Sing tak larang dono. Dan yang aku perintah wa ma amartukum bihi
fa'tu minhu mastata'tum. Sedangkan yang aku perintah, lakukan semampumu. Kalau yang larangan, jauhilah. Jauhilah itu artinya dibutuhkan ketetapan, kekuatan iman untuk nopo ndang diculno gampangane. Masalah benjing kumat malih urusan wingking. Ngoten lho nggih. Maksud niku sampun damel bahasa wis kadung, wis menisan. Seumpami maksiat nopo ditegur. Lho cak dosa cak ngono iku wis kadung wis karek sak sloki lho nggih. Nggih, dosane tambah gede tambah. Oh nggih. Ah lho iya rek. Astagfirullahaladzim, dilingno. Wow, Pak, boten ketemon dereng astagfirullah, bareng ketemon astagfirullah, yo keliru aku. Ndang didek. Niki yang maksudkan seperti itu. Yang aku larang culno, jauhilah. Tapi yang aku perintah, lakukan semampumu. Dalam bahasa kaidah usul fikih, mala yudraku ba'du la yudraku kullu. Atau dalam bahasa lain, mala yudraku kullu la yudraku kullu. Sing ngajeng pakai dal, yang belakang pakai tak. Apa yang tidak bisa dikerjakan keseluruhan, jangan ditinggalkan keseluruhan. Sing gak iso dilakoni kabeh, ojo ditinggalno kabeh. Aku gak iso kongkon jamaah, itikaf, ngaji, ngenteni isya, wis ndek kono lungguh sampai gak iso. Lah sampean isone apa? Aku isone salat, salam langsung ngalik, ya wis ngono tok wis. Nang masjid pokoke. Nggih. Aku gak iso, aku ngene iso wiritan tok, gak melok ngaji ya gak apa-apa wis. Apa sing iso sampean? Apapun itu. Apalagi bahasa-bahasa dorongannya Kanjeng Nabi di zaman akhir ngeten niki. Ya, nanti niki berhubungan dengan hadis yang setelahnya, hadis ke-10. Dalam satu hadis Kanjeng Nabi nanti dawuh ngeten. Man ada maridon. Sapa wonge sing nyambangi wong loro. Auzaro akhon lahu fillah, atau mengunjungi saudara fillah. Mengunjungi saudara fillah. Saudara fillah niku seneng saudara kandung ngoten mboten. Dulur sing padha-padha saged napa nyedhakaken kita ten Gusti Allah. Gampangane aku seneng mbek sampean, soalnya sampean sregep nang langgar, sampean sregep ngaji, aku seneng mbek sampean, sampean dulurku. Dulur fillah. Ya mengungkapkan, mengangkat dulur. Ya, karena bagaimanapun seluruh umat yang beriman niki dulur kandung. Seperti dulur kandung, wong Gusti Allah sampun dawuh innamal mu'minuna ikhwah. Bahwasanya orang-orang mukmin itu ikhwah. Dalam kamus bahasa Arab, kalau ikhwah pakai tak marbuto, maknanya saudara kandung. Kalau ikhwan niku saudara ndak kandung, pakai nun. Nah niki Qur'ane sanjangi ikhwah. Koyok dulur kandung sampean niku. Ya. Kita mengunjungi orang sakit, menjenguk orang sakit, atau mengunjungi saudara fillah. Maka Allah akan memerintahkan dua malaikat. Allah memerintahkan dua malaikat yunadiani untuk mengumumkan, untuk menyampaikan kepada orang tersebut tipta, api sampean niku. Nggih. Mengatakan bahwasanya orang yang melakukan itu orang yang baik, tipta, api sampean. Wa toba mamsyaka, sing sampean lakoni iki api. Perjalanan mamsyaka, perjalananmu ini juga baik. Wa tabawwa'ta minal jannati manzilan, dan engkau sedang mempersiapkan satu rumah di surga. Niku balasane, Pak. Nggih. Balasane tiyang sing nyambangi wong loro atau silaturahim kepada saudara fillah. Dapat 3 itu. Dijadikan distempel kali Gusti Allah. Gusti Allah perintah ten malaikat omongno nang arek iku tipta, api kon stempeli wong api pisan. Terus kelakuane api pisan. Mari ngono, dengan apa yang dilakukan itu dia sedang mempersiapkan diri satu tempat di surga. Hadis riwayat Tirmidzi saking Sayyidina Abu Hurairah. Ya. Lah saiki yo napa? Musim pandemi ngeten iki yo napa? Mboten saged nyambangi tiyang sakit, mboten saged. Ya aturan harus prokes niku napa ngaran? Protokol kesehatan. Yo napa niku? Nggih sampun kalah. Sampun kalah bukan berarti kita menerjang aturan pemerintah, ndak. Wonten carane. Wonten carane. Antara lain, seumpama kita mau berkunjung ke saudara kita, ke tetangga kita yang sedang isolasi mandiri. Ngapunten nggih, mboten saged nrami tamu, iki tasih sakit isolasi mandiri, atau mungkin di rumah sakit aturannya pengunjung hanya bisa
napa ten paring napa ten resepsionis, titip ten resepsionis. Maka itu tadi mala yudraku kullu la yudraku kullu. Tidak bisa dilakukan ke semuanya, jangan tinggalkan semuanya. Adab sunnahnya orang mengunjungi orang sakit, adab sunnah-sunnah Kanjeng Nabi antara lain gowo sing api-api. Gowo sing api-api niku nopo bentuk barang, nopo bentuk omongan. Nggih. Dengan betakaken buah-buahan, betakaken nopo bentuk barang atau bentuk omongan. Ya apa kate nyambangi oleh, tapi gak duwe apa-apa, gak nggo apa-apa ya apa, gak apa tiange tok. Saking mriko ngabari sing apik-apik, ya apa Cak, sehat ta Cak. Wong wis lara ngene dalu wis sehat, sik lara aku. Ya wis muga-muga ndang sehat ngene ya. Wis sok kuwatir arek-arek ana sing ngurusi wisan. Ya, anak-anake sampean sok kuwatir arek-arek ngajine wis. Paling kabar sing apik-apik. Ngono. Kok krasa anu wis waras-waras Cak, wis Gusti Allah sing maringi sakit, Gusti Allah sing maringi waras. Wis kudu optimis, semangat untuk sembuh Cak. Wis ngono ae wis. Beri yang baik-baik, apa itu kabar atau benda. Kemudian buat tanggu-tanggu, ini termasuk sunnah. Kalau nyambangi orang sakit tidak boleh lama-lama. Yang ketiga, jaluk donga. Donga ten pundi? Ten tiyang sing sakit. Kajeng wangsul, ya Sak. Ayo Sak, dongano Sak. Lu sampean sedongano wis tak dongano seger waras, ndang sampean ndang sehat, ndang so aktivitas maneh. Saiki sampean sing donga, ayo tak amin. Sembarang ngopo wis. Aku ndonga gawe aku dhewe, gak apa-apa, dongano sampean dhewe. Nggih, kita ikut mengamini karena diterangkan doanya orang yang sakit itu mustajab. Nggih, niku adabe. Lah niki mboten saged nyambangi ya napa? Nggih cukup. Kita enggak ada niatan nyambangi teng griyane sinten. Marane teng ngajengi griya cukup pun pareng disambangi. Dereng pareng. Nggih wis muga-muga ndang waras wis. Napa ketemu keluargane napa mboten? Napa ketemu tanggine? Mboten pareng niku wonten tulisane napa? Karantina isolasi mandiri, tidak menerima tamu. Oh nggih, wis muga-muga ndang waras wis Al-Fatihah. Khusus damel sing sakit niki Fatihah. Mantun niku ngalih. Sudah mengerjakan adol marid. Kita sudah mengunjungi tiang sakit, jenguk tiang sakit. Ngoten tok niku pun anu. Niki lho. Lah niki napa kok jebus mriku napa nek karang-karang. Kadang-kadang mau menggok-menggok. Apa yang diperintah lakukan semampunya. Mampunya hanya seperti itu ya, seperti itu. Ya, kita tidak bisa ya nopo tidak bisa. Ya, karena satu dan lain hal, karena kondisi ya. Seperti nggih gampangan niki wau wiritan pada maghrib mestine la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Sunnahnya 10 kali. Allahumma ajirni minan nar 7 kali sunnah. Cuma karena mantun maghrib wonten ngaos, nggih damel singkat telu-telu. Gak iso nglakoni kabeh. Ojo ditinggalno kabeh. Ngoten tok. Mangke lek mboten wonten napa-napa ngene iku sing dilampahi malih. Intine ngoten. Karena kata Rasulullah di akhir hadis beliau menyatakan fa innama ahlakal ladzina min qablikum, karena umat terdahulu ini menjadi hancur, menjadi rusak karena kasratu masailihim. Penyebab utama dari kehancuran umat terdahulu yang pertama adalah kaken takok, kaken jaluk. Masail, as-su'al itu maknanya bisa meminta, bisa bertanya. Bukan dalam arti, lah aku gak paham kok. Ya apa iki gak bertentangan dengan fasalu ahla dzikri, mboten. Maksude niki sampun semerap, sampun paham, tapi sik napa? Nggih sik takok niku golek enake. Nggih. Seperti apakah itu pertanyaan, apakah itu permintaan? Seperti umatnya Nabi sinten? Nabi Musa. Mestinya kan gampang ya, diperintah untuk beleo sapi. Lha mengeten tok perintah Gusti Allah. Tapi sik lerentang lep, ya apa? Sapine kelir apa? Lho. Akhire kelire kuning. Akhire lintune kuning mboten saged. Kuning sing ya apa? Kuning-kuning sing gilap ngono apa kuning-kuning sing rada bulak ngono? Kuning-kuning sing rada kuning-kuning sing gilap tambah angel maneh. Iki sapine kolektor, gak tau gawe brojol apa sapi kolektor mek saking dingu ngono tok api-apian. Sapi sing dingu api-apian tok gak gawe brojol, tambah angel malih. Atau permintaan kepada umatnya Nabi Isa. Umatnya Nabi Isa kepada Nabi Isa untuk meminta maidatan minas sama. Quran surat Al-Maidah niku. Kali Gusti Allah janjene iya tak dokno, tapi kalau wis mari
Sing taat yo, gampangane ngoten. Sing taat. Ternyata malah mboten taat. Nggih artinya itu adabnya diberikan kepada mereka. Waqtilafuhum ala anbiyaihim, dan persulayane, pertentangannya umat kepada nabi-nabi mereka. Termasuk dalam hal ini mohon maaf, nabi terakhir adalah Kanjeng Nabi Muhammad SAW, dan beliau sudah menyampaikan al ulama'u warasatul anbiya. Para ulama akhirat, mereka adalah pewaris para nabi. Para nabi tidak mewariskan dinar dirham, tidak mewariskan harta, tetapi mewariskan ilmu. Berarti kita sinkronkan waqtilafuhum ala anbiyaihim, termasuk ikhtilaf mereka terhadap pewaris para nabi juga. Gampangane ngoten, gampangane ketika orang itu menentang apa yang disampaikan oleh nabi mereka, oleh rasul mereka, ya, termasuk oleh Bapak Presnya niki, khawatirnya Allah akan menghancurkan umat tersebut. Dan ketika umat itu sudah dihancurkan, dan saya azabe Gusti Allah niku sumerambah, Pak. Sumerambah niku maksudnya siapapun kena. Ya, tidak hanya orang yang ahli maksiat, ahli ibadah sekalipun, ini kalau adabnya Allah sudah diberikan, diturunkan, ya semuanya kena. Paling boten pelajaran bisa kita ambil dari kisahnya Nabi Musa. Nabi Musa mriki wonten critane teng ngandhap. Wa qalu, ya. Nabi Musa niki perintah, ngapunten, Allah perintah kepada Nabi Musa dan umatnya untuk mengagungkan, untuk memperbanyak ibadah di bulan Jumatan, kengken Jumatan. Terus umat Nabi Musa sanjang bantah, sampun Jumat, Kanjeng Nabi. Jumat niku koyo mepet ngono waktine, kirangan ya apa ngono koyo rasane. Padahal sami 24 jam ya. Kirangan ya. Kalau Jumat ngenyang, gampangane kenyang. Sabtu mawon, dengan suwunaken Gusti Allah Sabtu. Nabi Musa matur, Gusti, umat nyuwun Sabtu, wa anta a'lamu bi. Umat kula nyuwun Sabtu dan panjenengan sampun semerap umat kula nyuwun walaupun kula mboten lapor. Niki adab, Pak. Nggih. Niki adab akhlak seorang nabi. Nggih. Masih kula mboten laporan jenengan pun semerap, tapi tetap karena amanah dari umat disampaikan. Akhirnya Allah ya wis Sabtu. Ya. Sabtu ojo ono sing bergawe. Jangan ada yang menyibukkan diri dengan urusan duniawi. Gawe ibadah tok. Ya kados Jumatan ngoten Sabtuan umat Yahudi ini. Akhirnya mereka ibadah. Lalu Allah ngetes. Ya apa keimanane manute wong-wong iki ya apa? Ketika Sabtu niki ulam yang penduduk umatnya Nabi Musa waktu itu ada di sekitar pesisir pantai, ya. Kerjanya nelayan. Niki ikan-ikan hari Sabtu diperintah oleh Allah untuk minggir sedaya, Pak. Kuwat ta. Nih. Sampai ada 1-2 orang tahu, loh, akeh iwak dadak. Aku jaring dina liyane entuk sakmene. Tapi lek Sabtu wae dadak. Gak usah numpak perahu di pinggir wis ketemu. Akhirnya singkat cerita, mereka membuat khela. Ya apa carane? Lek aku langsung Sabtu nyambut gawe, iki durhaka nang Nabi. Ya apa carane iki? Akhire pinter. Jumat niku damel keduan. Damel napa namine? Nggih bolongan ten pinggir pantai ngoten terus diparingi saluran dari laut. Ya. Sampai ketika Sabtu ikan-ikan itu datang, dia mlebet bolongan itu terus sampai nyemplung mriku. Baru esoknya hari Minggunya dipendhet. Tonggo-tonggo lho, sampean kok malah soge saiki. Wake iwak ndek sampean. Lho iya, padahal kan biasane sakmono iwak ono carane. Lek Sabtu wake. Lho iya ta. Akhirnya singkat cerita umat ini terbagi menjadi 3. Nggih. Wonten sing tiru-tiru pakai helah seperti itu. Tetap Sabtu tetap ibadah, tapi pikirane sholat Sabtuan niku wau mikir kira-kira joglakangku wis full apa gorong ya. Aku entuk pirang kilo meneh. Wis mikiran dunya tok punan. Ya. Yang golongan kedua mendiamkan. Aku gak melok-melok. Aku ya gak melok damel khela, tapi mboten nglarui. Nggih, wis jarno sak karepe, wis babah tutuk keluargaku mati yo, aku gak entuk warisan bapak urusane dhewe-dhewe. Nggih. Golongan kedua. Golongan ketiga nglarui.
Ojo iki dosa iki, pangeran kok anu murka kok anu wae sapa ae kon. 3 golongan itu. Akhirnya Allah mengadab umat Nabi Musa niki golongan pertama dan golongan kedua. Golongan yang ingkar, golongan yang durhaka, dan golongan yang mendiamkan. Mboten ingkar blas, sampai ingkar kali ati niku mboten. Pikirane wis bapak pokok Kanjeng Nabi Musa wis ngomong ngono gak manut ya wis sak karepe. Aku gak melok-melok ya gak ngandani tapi gak melok-melok. Ini semuanya diazab. Yang 2 golongan tadi famasahum wa ghadaballahu alaihim, Allah murka terhadap mereka. Famasahum, Allah merubah kondisi mereka kirodatan wa khonazir, dijadikan monyet dan babi. Jadi babi. Wa kadza asul sakit ala khilafi fihi. Juga golongan yang kedua yang diam saja diadab seperti itu. Ya, menyisakan yang selamat golongan yang ketiga, dan itu berlangsung sampai 3 hari, kemudian halaku, semuanya dimusnahkan oleh Allah. Bukan berarti terus kethek-kethek saiki keturunan niku mboten pun telas sedaya pun ketheke pun mboten wonten sedaya punan niku. Niki karena seperti oleh karena itu mumpung Allah masih memberikan kesempatan lebih kepada kita. Kita tasih diparingi umur, tasih diparingi sehat, tasih diparingi kesempatan saged masjid, saged napa silaturahim ke saudara, saged napa saged nglampahi kesaenan-kesaenan, monggo kita manfaatkan sebaik-baiknya. Kalau sekiranya kita belum bisa melaksanakan itu semua, paling tidak nomor 1 kita kedah ta'adzar. Ta'adzar niku nyesel, ngaku. Nggih, ya Allah, alhamdulillah Gusti, kula semerap. Ternyata mari sholat terus mek geser ngono tok iku sunah dadakno. Alhamdulillah kula malih semerap. Lek niku kelakone Kanjeng Nabi. Cuma ngapunten Kanjeng Nabi, kirangan kula niku kaya angel ngono sikil kula dijak obat titik ngono lho. Kaya angel kadung lungguh, asalamualaikum kadung wiritan. Sami-sami ngadeke, sami-sami ngadeke salat sunah. Cuma kating geser ya apa sajadahku anyar soalé iki niki kene tok ae aku. Abot niku kedah ta'adzar niku nyesel. Ngapunten Gusti, kula niki pancen rada ndablek kula niki. Saestu ngapunten. Kedah ngoten. Mboten walah ngene tok ae sunah. Lho niki sing bahaya niki. Meremehkan sunnah itu yang bahaya, khawatirnya nanti diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampun. Al haditsul asyir, kemudian hadis yang nomor 10, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban wa innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin faqala ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholihan wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Tsumma dzakara ar-rajula yutilu safara ash'as ahbar yamuddu yadayhi ila as-sama'i ya rabbi wa matamuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa hudiya bil haram fa anna yustajabulah, rawahu Muslim. Hadis ini diawali dengan sabdanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu pernyataan dari amaliyah tauhid beliau, innallaha thayyibun. Sesungguhnya Allah itu adalah zat yang maha baik. Thayyibun dengan pengertian Allah bersih dari segala macam kekurangan. Allah disucikan dari segala macam kesalahan dan kekeliruan. Mboten wonten critane Gusti Allah salah cetak ten makhluke niku mboten wonten. Salah keputusan mboten wonten. Atau apapun yang berhubungan dengan Allah, kemudian termasuk kalamullah, firman-Nya Allah, wis kadaluwarsa iki mboten wonten. Memang ada dalam Al-Qur'an ada namanya ayat nasakh mansukh. Nasakh itu menghapus hukum, mansukh yang dihukum, yang dihapus hukum ketentuannya. Tetapi apa yang ada di hadapan kita terlepas dari ayat nasakh mansukh, semua ayat Al-Qur'an itu masih bisa berlaku dalam kondisi apapun. Itu pengertian dari Allah thayyib. Allah itu maha baik, la yaqbalu illa thayyiban, dan Allah tidak menerima kecuali juga yang baik. Apakah itu ucapan? Ucapan sing sae napa? Nggih, ucapan yang mengandung zikir, ucapan yang mengandung apa? Yang mengajak kita kepada kebaikan, ucapan yang berusaha mendekatkan kita terhadap ridhonya Allah, niku sing sae dalam kondisi apapun.
Ya, termasuk dalam bahasan zikir niki wau Allah sampun perintah fadkurullaha dzikron katsira, sing akeh eling nang Gusti Allah. Dan ini mboten damel ustaz tok. Mboten damel mubalek mawon, kiai mboten. Perintahe Gusti Allah niku ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira. He wong-wong sing sik duwe iman, eling nang Gusti Allah, sebuten asmane Allah. Ya. Zikir dengan pengertian menyebut atau mengingat. Sebut, ingat nama Allah, dzikron. Dengan zikir katsiron sing wakeh. Wakeh niku pinten? Nggih tergantung kondisi masing-masing. Kalau kita nganggap 100 niku pun kathah, nggih 100. Kula niku 10 pun kathah, nggih pun 10. Tapi istiqomah. Ngoten carane. Syukur-syukur zikire mboten damel hitungan. Ya memang ada zikir-zikir tertentu yang menggunakan hitungan. Ya memang sumber hadisnya seperti itu, atau mungkin dalam ajaran-ajaran tajribat niku percobaan yang dilakukan oleh orang-orang soleh, ya memang sumber hadis, sumber Qur'annya ndak ada. Secara umum yang ada, secara umum. Contoh nggih. Paten pondok singen masuk ten pondok kacung nggih kula jak rencang pas kondisi memungkinkan kita ajak. Biasanya kita setelah sholat, setelah ndonga mantun Fatihah niku rencang-rencang kula jak ten pondok. Ya, la ilaha illallah isna asyara marrah. Ini bahasa Arab, ngomong bahasa Indonesia nggih saged. La ilaha illallah ping 12. Niku lare pun paham. Semoga mantun amin niku. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 12 kali. Langsung disambung dengan Allah 12 kali. Kemudian hu 12 kali. Hu dari kata huwa, domir huwa, dia, maksudnya Allah maksudnya. Ini yang kita kenal dengan zikir idrusiyah. Zikir idrusiyah niku sing napa yang mengamalkan, yang mengajarkan ini Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus pertama. Al-Idrus pertama, Sultanul Malak, seorang wali besar, kewaliane mentok pun. Dan beliau satu-satunya yang punya derajat wali yang wallahu a'lam, la ya'riful wali ilal wali. Dari yang saya baca, dari yang kita pelajari, tidak ada yang melebihi beliau. Karena beliau tidak hanya setingkat Sultanul Aulia, tapi Sultanul Malak. Napa bedane, Gus? Sultanul Aulia niku rajane wali. Setiap generasi berubah. Sedo diganti lintune. Sampai kapan? Sampai kiamat. Ada sumber hadisnya, ada masalah wali. Yeah. Tapi kalau Sultanul Malak niki tidak hanya rojo, tapi juga pengangkat. Gampangane, moro-moro ketemu wong, "Cak, dadi wali sampean, Cak." Dados wali. Ketemu wali, "Cak, wis prei pensiun sampean dadi wali." Ya pensiun dadi wali. Nggih. Lala soap, cerita yang sing maling mlebet ten griyane wali, mlebet maling medal terus wali niku. Lala soap cerita yang kuat, ceritanya beliau. Senes Syekh Abdul Qadir Jailani yang lebih kuat kalau kita ngecek ten referensi kitab yang ada menceritakan tentang beliau. Niki singkat niku nggak ada wiritan ngoten, salah satunya nggih kuwatah wiritane Habib Abdullah Idrus niki kuwatah. Ya. Niki apa kadang-kadang tiang tanglet damel napa ngoten Gus. Yang jelas seumpami kita saestu-estu maos zikir niku setiap ba'da salat 12 kali, tahlil 12, Allah 12 dan hu 12 kali, maka Allah membersihkan kotornya hati kita, membersihkan was-was dalam diri kita. Ya, salah satu fadilah ngoten. Lho saestu ngoten nggih dengan lampahi mawon, dengan jajal mawon. Ya. Tapi dengan penuh kesungguhan. Ya, dengan penuh kesungguhan. Jangankan 12 kali. Niku saking zikir-zikir kan ndak ada yang bertentangan. Lek wonten niku wonten dalil hadis e mboten wonten. Lek dalil hadisnya khusus ndak ada, umum ada. Kita disuruh untuk memperbanyak tahlil, untuk memperbanyak nama Allah. Niku wonten. Lah sing hu oh niku kata ganti. Kata ganti dalam bahasa Arab, kata ganti yang niku masih tingkatnya juga masih tingkat bawah. Jenengan sing tumut toreko mesti
Wonten dzikir-dzikir tertentu yang nopo saged ngangkat. Nggih. Oh niki dzikir level iki dzikir level iki. Gampangane ngeten. Tiyang dzikir la ilaha illa huwa. La ilaha illa hu. Niku mentok-mentoke dia dzikir la ilaha illa anta. Huwa domir kata ganti ketiga. Anta kata ganti kedua. Ini la ilaha anta termasuk la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minat dolimin. Dzikir Nabi Yunus niku. Niku digetno setiap hari. Kapan sak kersa jenengan sing fadilah sing anu dos pundi nggih ningali saking Qur'ane saderenge subuh. Ngoten nggih, saderenge adzan subuh lek ningali saking asbabun nuzul atau cerita dalam Qur'annya. Kalau ndak waktu yang lain manapun monggo. Niku lek mentok-mentoke cara torekoh niki ada la ilaha illa ana. No ala ana, lah Quran ngoten kok. La ilaha illa ana fa'budni kata Allah. Niku dzikir, tapi niki urutan-urutan niki mboten saged terus moro-moro dianu karepe dhewe. Mari ki tak wiritan ngono, la ilaha illa ana, la ilaha wah gendeng iki aja. Niki kudu wonten sing nuntun niki. Niki kudu wonten mursyidnya, bahasa torekoh ngoten kudu wonten mursyide. Ngoten niku wau. Nggih. Lah niku la ilaha illallah, hu niku tasik. Niki salah satu. Ini sebagai upaya kita diperbanyak sudah dzikir-dzikir niku sak kersa kapanpun waktunya. Seseorang itu wali apa? Dalam wallahu a'lam. Mboten semerapel. La ya'riful wali ilal wali. Ya, wali niku ngeten. Wali niku pengertiannya tiyang sing cedhak kali Gusti Allah. Ya. Ya di kitab-kitab ada keterangan. Ya apa sih ciri-cirine wali iku ya apa? Ketika dia tidak meremehkan orang lain, ketika dia tidak merendahkan orang lain, merasa diri yang paling rendah, paling hina. Niku salah satu. Nggih, salah satu. Putrane Habib Abdullah niku wau. Putrane Habib Abdullah Al-Idrus niku wau. Matur ngaos Ihya Hatam. Terus pamit tenan bae, Mbah. Kula izin badhe ngaos ten tempat lain, Mbah. Medal saking Tarim. Kate nang ndile, nggih kirangan ten pundi kula diseleh kali Gusti Allah. Awakmu oleh metu teko Tarim, ya. Ngaji isyae wis mari, sampun, hatam Mbah. Paham Mbah. Wis dilakoni, insyaallah bismillah. Ngene syaratnya, oleh metu golekno makhluk sing luwih ino darimu. Baru tak izini metu mbak aku. Ceritanya kan? Habib yang disebutnya ada Habib Abu Bakar Al-Adeni. Nggih. Habib Abu Bakar Al-Adeni. Nggih, putrane. Nggih. Niki terus mlampah tempeken. Ketinggal tiyang sepuh ngono. Wong tuwek pakaiane wis welek san. Iki paling luwih ino to aku. Loh, tapi bareng dikajenge diajak wangsul, lho sik gurung karuan. Wong iki luwih tuwek teko aku. Berarti uripe luwih suwe teko aku. Berarti ibadahe luwih akeh. Luwih mulya teko aku. Gak kasih do ngejak wong iki. Melihat anak yang lebih muda, iki tak go mulih ya. Loh, lah iki umure luwih cilik teko aku. Berarti dosane luwih titik timbange aku. Gak sida wis. Wonten apa Mas? Gak sida. Muter-muter sak Tarim mboten kepanggih, Pak. Sopo ya kira-kira? Oh, iya, Abah mau jarine golek makhluk sing luwih ino. Duduk menungso sing luwih ino. Akhire wonten asu, Pak. Lah iki asu iki jelas iki. Iki mesti luwih ino. Iki wis najis, haram, iki luwih ino iki. Dibeto wangsul. Ngan sampun takluk iku kok ya apa penajisane, sampun mikir ngoten intine beto wangsul. Begitu sampai depan rumah, mikir malih, lho. Lah asu engko lek mati, mari selesai. Mboten wonten hisab, ndak ada perhitungan amal. Lah aku lek mati, ditakoki ndek kuburan sean. Engko di dina kiamat ditakoki maneh sean. Lek amalku akeh, lek amalku itu ridane Gusti Allah, selamat aku luwih mulya teko asu iki. Tapi lek terus aku napa? Disiksa mbek Gusti Allah, maka asu ini lebih mulia daripada saya. Enggak mungkin disiksa ya asu. Lah aku iso disiksa. Diculaken, Pak. Bingung mlebu kali lemes. Ya boleh. Mboten angsal, Bang. Ya apa kok sakwene gak entuk ya apa? Nggih kula kepanggih ngeten kok terangaken. Sampai kula kepanggih asu saking ajeng griya kula mikir ngeten lah iki yo. Kata banyak, ya wis lulus kok.
Wis lulus kok, metu wis ngaji orang Joko. Sampai singkat cerita ketika Kak Adeng ini yang terkenal dengan Sohibul Laban, karomai langit udan susu, ya udan susu Pak. Ini gua Habib Abu Bakar Al-Aden ini gua. Bukan murid ya, anaknya, sing kewaliannya dikenal mulai kecil, mulai njero weteng nih. Ya apa kok wis ceritane dawa niku sering kita sampaikan ngoten. Niku salah satunya ngoten, ketika kita tidak memandang rendah, ketika kita tidak merasa diri ini lebih baik. Karena orang yang memandang diri lebih baik daripada orang lain, ini bukan tidak mungkin menjadi waliullah, tetapi dia menjadi waliu syaiton, waline setan, karena dia mengikuti perilaku iblis dengan meremehkan Nabi Adam dengan mengatakan ana khairun mindu, aku luwih apik teko Adam. Oh tiyang sing merasa luwih apik niku mau melok iblis. Mboten tok, mboten melok Kanjeng Nabi, mboten melok wali, mboten melok ulama. Ya, salah satunya ngoten. Nggih, intine nggih monggo kita niki latihan. Ya, latihan dalam kehidupan ini jangan kita biarkan kita seperti ini terus sampai kapan? Allah masih memberikan kesempatan lebih kepada kita. Kalau tidak kita manfaatkan sebaik-baiknya, eman-eman Gusti Allah niku zat sing maha sae, namung rami barang, namung rami ucapan ingkang sae. Terlepas bagaimanapun kita, terlepas pendamelan kita, terlepas kula niki mboten pati sregep asli niku. Kula niki senes santri, kula ngeten, tapi lek omongane sae nggih niku sing diterang. Mbok masih waduh, arek nom-nom watu indian, tatuan saawak nopo. Tapi ngomongi sae. Senengane wiritan, ngomong namung liya api. Nggih, gak gampang ngelokno, gak gampang misui, gak gampang ngrendahno. Maso sarungan limaman tapi lek wong isu-isu nggih eman-eman. Ya, eman-eman. Terus monggo kita manfaatkan waktu sebaik-baiknya. Apapun itu yang sekiranya bisa kita lakukan, kita lakukan. Dikir-dikir niku wau. Sakerso apapun, syukur-syukur bisa kemudian kita tanamkan kepada anak-anak kita. Dan ini termasuk ajaran yang utama. Kita yang punya anak, sampun kadung Gus, anak kula pun gede, mboten masalah. Tidak bisa pengajaran langsung, pengajaran tidak langsung. Ya napa Gus, pengajaran tidak langsung niku wau diwiriti. Niku termasuk pengajaran tidak langsung. Lek saged langsung dituntun, diajari Fatihah, diajari zikir-zikir tertentu. Kalau kemudian ndak bisa, wis kadung ya wis. Ana wis teko dawane wis. Anake sare, lek saged diotik sambil dibacakan surat-surat tertentu, napa diwacana Fatihah, napa diwacana Alam Nasra. Mboten saged Gus. Kamare dikancingi, mboten saged nggih diotik lawange lak mboten apa-apa. Gak iso ngutik jerone ngutik jogoe lak padha wae ta. Niku wau malah yutraku kuluh niku wau. Mboten saged ngoten. Nggih niku diwacakno. Arek anu Gus. Iku kula rada angel kandhanane. Iki diwiriti antara lain ya Allah ya Latif ya Allah ya Latif ya Allah ya Latif. Niku damel miriti anak sing napa? Atine mboten gampang nrimo omongane tiyang sepak. Nggih, bantah tinggal ngoten ya Allah ya Latif ya Allah ya Latif ya Allah ya Latif. Nggih. Anak kula anu napa gampang loro-loron nggih diwiriti ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Nggih. Napa sing setunggale napa niku? Supaya kula. Ya Fatahu ya Alim. Anak kula angel kandhanane maksudnya niku pengajarannya agak lambat Gus. Mulai sakniki daring terus kula ajarin niku gak paham sih kon niki. Ngono. Iki tugase mek ngene tok le. Mboten anu, lek bu guru niku enak Bu jenengan. Kowe kalau emosi ngajar. Gak paham. Nggih diwiriti ya Fatah ya Alim ya Fatah ya Alim ya Fatah. Kalau kali digosok-gosok ngoten. Nggih banyak caranya. Nggih. Niku kalau bisa kita tanamkan sejak dini. Pun menawi wonten sing badhe tangletaken riyen monggo. Dalem. Berkaitan dengan hadis Nabi yang menyampaikan bahwa sholat sunat itu sunatnya menggeser saja ya Gus ya. Nggih. Kalau menggeser saja sunat apalagi berpindah apa tidak begitu? Nggih. Itu kan kaitannya dengan apa? Nggih. Allah atau berzina. Jangan dekati zina apalagi berzina. Nggih. Apakah seperti itu? Nggih. Yang jelas
Nggih, sing pertama niku jelas pindah niku pun pindah geser nggih sami mawon. Nggih. Nggih. Artinya kalau geser aja sudah sunat, berarti pindah pun juga lebih sunat. Nggih. Nggih. Terus yang kedua berkaitan dengan tadi itu mengunjungi teman yang apa itu yang Nggih, villa. memberikan semangat kepada kita itu Nggih. dapat 3 kebaikan. Nggih. Apakah ini juga mengunjungi saudara kita yang Nggih. tidak memberikan semangat bagi kita ya biasa-biasa saja? Apakah juga dapat 3 kebaikan tadi? Nggih. Mengunjungi saudara dari beberapa redaksi hadisnya Rasulullah pahalanya lebih besar daripada mengunjungi teman villa. Saudara. Nggih. Lu sedulurku iku gak pati Jawa nang aku, napa malih gak pati Jawa. Nggih. Sing Jawa niku ganjarane ageng, napa malih sing mboten pati Jawa. Mboten pati Jawa nggih temen dunten mriko lho. Ngopo kula bentem niku gak tau disuguhi, gak tau diapano, diplerok iya, tapi kita tetap berkunjung. Ya apa Cak, sehat tak? Wis delok ya apa sehat koyo ngene takok ae. Ya wis, ya muga-muga seger waras terus Cak ya. Iya wis, lapo kon? Ya saking Cak dolen Cak. Wis kan perlu ndang mulih yo. Nggih suwun, ya tak mulih Cak ya. Hati-hati. Wis matur beres, Bud. Apalagi yang seperti itu. Nggih, pahalanya sangat besar. Nggih. Wonten malih sanesipun monggo. Niku jenengan wonten tite ngoten. Wonten. Bisa rek kate tinggal. Oh. Oh nggih pun. Nggih. Mboten colek pas ngomong terus duk kaget. Nah, terus kalau memang dereng wonten mungkin lek badhe langsung tanglet mboten napa langsung ngajeng mawon ngaten mboten masalah. Nggih. Di dalam hadis awal niki itu tadi terlepas bagaimanapun kita sing ngomong diatur sing sae sak pegel-pegele nggih sedaya butuh latihan Pak. Masuk kula piyambak niki lek mboten dilatih mboten saged. Cara gampangane pas ngamuk, pas pegel nggih kudu namanya tiyang emosi. Ngoten nggih. Tapi bagaimana kita bisa melatih? Sebelum kita melatih anak-anak kita latih istri kita. Sebelum kita melatih istri kita melatih diri kita sendiri. Para nabi, para rasul ngajarini ngoten. Dungane Nabi Ibrahim dos pundi? Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Ya Allah, berikan aku keturunan yang soleh solihah. Niku diwaose jauh sebelum Kanjeng Nabi Simah. Jauh sebelum Kanjeng Nabi enggak ada putra, wis wiritane ngoten. Ya Allah, moga-moga kalau paling keturunan sing sae. Ngantadosaken keturunan kula niki keturunan sing saleh salihah. Jauh tasik bujang pun ngoten. Niki dungane cerdas niki, Pak. Nggih. Mugi ngan paringi keturunan saleh salihah. Nek paringi keturunan otomatis wonten ibuke. Tapi lek ya Allah, bojo sing salihah Gusti, dereng karuan wonten anake. Pinter Nabi Ibrahim. Nabi Yunus niku waktu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Napa ten Al-Qur'an penjelasane? Iki lek Nabi Yunus mulai sadurunge dipangan gak wiritan niku, apa kata Allah dalam Al-Qur'an? Kata tokno sampai dina kiamat. Sampai dina kiamat lho, Pak. Nabi lho niki. Nggih. Niki pelajaran bagi kita. Iki kelas nabi. Lek wiritane wis kedaden, ya kira-kira gak ditokno ta. Bahasane Allah gak tak tokno sampai dina kiamat. Lah awak niki sanes nabi. Sanes keturunane nabi. Nabi Adam nggih, Nabi Adam. Nggih. Tapi wiritan donga pun kaset. Nggih. Wis anu baru ya Allah, nggih telat wis. Ngaten. Mangkane niku kita awal mumpung tasih wonten kesempatan dikir wiritan napa-napa ki mawon. Baik itu yang sifatnya ada ajaran langsung dalam bahasa hadis niku zikir napa supe kula maksur itu yang ada ajarannya dari Al-Qur'an atau dari hadis atau yang ghairu maksur seperti wiritane Habib Abdullah Al Idrus niku wau kersa dilampahi monggo mboten kersa nggih pun mengeten tok asal kita tidak kemudian merendahkan karena kita tidak tahu mana yang baik bagi diri kita semuanya. Dan dalam memberikan apapun juga yang baik, tidak hanya ucapan tapi juga perbuatan sing sae-sae, termasuk memberikan apapun. Dalam bahasa Al-Qur'an, lan tanalul birra hatta tunfiqu
mimma tuhibbun. Tidak memberikan apapun kepada orang lain kecuali yang baik juga. Intinya kalau kita masih senang, alangkah baiknya diberikan. Jangan nunggu sampun pin kayak kelambi nang tonggoe ngenteni sing bedah, ngenteni sing anu. Lho sing iki sing sik apik, sik kanggo iki. Kayak panganan. Sunah Kanjeng Nabi, ibu-ibu lek masak sik tas mateng bagekno nang tonggomu. Kanjeng Nabi ngajarine ngoten. Mboten wis 3 dina balik-balik dingeti, wis kena wong-wong ae lho. Mboten ten sunahe malah. Sing sik apik niku ajarane Kanjeng Nabi. Nggih mekaten ten hadis yang ke-10 permulaan awal nggih mugi-mugi saged difahami, saged menambah semangat kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, mengikuti ajaran saking Rasulullah. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rezeki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khatimah. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.